saboh simpang ngon i. Duduek almarhum. Duduek wali bak simpang jalan. Teungoh geumoe. Teungoh meu'eut-euet geumoe ié mata ro bak tah keuh. Lôn kata lé lôn teukeujot lôn, kudu wali lôn kheun. Lôn plueng lôn tugoh mat duot teungoh duduek. Lôn kata numpang saboh bak binéh, numpang baja, numpang boh badé. Numpang nyang meulipat. Lôn tanyong dikira pakon wali lôn tanyong. Teungoh lôn tanyong pakon, treuk teukeujot lôn wali dua. Hana jimeujaweueb lé wali almarhum. Sampoe lheueh nyan lé seumayang. Hana teungeut lé lôn. Lôn teubiet u luwa, lôn duek ateueh balée di luwa rumoh. Lôn reunung pakon wali neukeumah droe buet lôn. Seumeuntara lôn aneuk miet nyang hana. Nyang hana beugitu le lôn berkorban keupada peujuangan. Maka lôn jak saweue nyang mulia jih malam baroe u kanto BA, lôn peugah bak gobnyan, meunyoe na neujak u Banda Aceh, bak kubu wali, neumé lôn. Neumé lôn, bèk lôn jak sidroe, neumé lôn. Maka geupeugah geujak uroe nyoe keunoe meusigoe ngon bak nyang mulia. Maka di sinan hom si wali pike-pike supaya bèk sampoe meunyoe memang nyan beutôi dari Allah Taala, bèk sampoe tiep uroe almarhum geumoe dalam jeurat. Gara-gara geutanyoe nyang keubah nyoe hana teupeupok peujuangan lagèe nyan gobnyan. Bansa teuh sisuai lagèe nyang ka lheueh geupeujaroe lé gobnyan bak geutanyoe. Bèk sampoe lagèe nyoe ka meuthon-thon lagèe-lagèe that hana meupeugacap peujuangan lagèe gadôh, lagèe habéh éh lam uroe. Sang bak lôn meunan lôn tuan tabi, lôn tuan kalon peue makna simpang, peue makna wali geuduek bak simpang jalan. Berarti peujuangan nyoe ka meusimpang, ka meucabeueng hana lé. Peue makna umpang nyang na i binéh geusoh? Dan peue makna peurtanyaan lôn hana trok bak jawaban lôn ka teukeujot, hana geuteumeung jaweueb lé wali. Teuma na lôn tanyong bak padum-padum droe Abu, teujeumah.